lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vbǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq Kristu vdùng taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nø shànshér we nv́r lvbán pungwà ni Vkàngpè Yesu Kristu wurgáng mvdv̀mø gø̀nshaq dvbǿmshì nø shì yà ngì we angni íe. Dèni tashìlv́m Gvray Gvsvng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 1 ciq kèní 40 ciq, 19 tut 42 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Gvray Gvsvngò té vtvng vpǿ vtvng shóngnøt shóngnøt nò nònggùng kùnga í we vroqa lòng Gvrayí dvgø̀ò we chutchv́ng lòng nvng Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú cv̀nà dø tiqdvchá nøngmaq kaq svng cúnshì dvzv́r lòng Vkàngpè Yesu Kristu dvshà mvhøt taq sórí gø̀nshaq vpnúngshì yà ngì we shànshér we nv́r lvbán pungwà ni nø chutchv́ng we tvràò mvdø̀ng angké nìgø íe. Dèniò Gvray mòngkà tiqciq taqø vsvng bv̀n dvcì shvngbe chutchv́ng lòng vtoshì lúnlv́m rvt rvnaq vtvng mvhøtlv́m lòng vhǿ mò taq sórí v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì bǿì we Vkàngpè Yesu Kristu svng mvhøtlv́m vhǿ mò dvzømshú ku kàshvtutshú pè Isayaí dvtan yà ngà. Ang dvmá taqkèní nøngmaq banv́mshà. Isaya 53 tut 5 ciq mòngkà níciq taq dvzv́r Poloí shø̀ nò dø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu nø Vpè Gvray svng kaq vpǿò nø ang nøt í lòng svng kø̀m gøm cv́n dvgøm bǿà. Dvshà mvhøt vhǿ mò nø gø̀nshaq vpnúngshì bǿì yv́ng kèní vrá zun lùng nvng dvgùng shvring we vtoshì lún bǿà wa shø̀n yà ngà. Getsemani kùrwàng yv́ng Vkàngpè Yesu vjú røtshì dvgvp ngà nøt dø nø laq mø̀í, nà nøt dø mv̀ng laqí daq wa Vkàngpè Yesu nø vjú røtshì yà ngì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Dvmárì nvng wurgáng mvdv̀m kèní Vkàngpè Yesu nø lvpkà shvngøtkà shø̀n yà ngì. Nv̀mlat kà nø Vpèá angmaq mvrà èchutnaò pwálv́m wani angmaqí wàò lùng svng angmaqí mvsháò. Luka 23 tut 34 ciq. Nøngmaq bashà vsvng rì kaq svng lv̀ngdø̀m tìci høqshaq angí nøngmaqò mvrà rì svng nàroqa yv̀ngshà. Nøngmaq gø rvtø̀ vrv̀m tasv̀ng tàle vroqké lúnlv́m rvt Vkàngpè Yesuí nø shvngøt dètúìe. Vkàngpè Yesu vjú røtkà shø̀nì vrv̀m yalòng mvtú svng dvdvmlv́m v̄le. Lv̀ngdø̀m shvngøtkà wakà nø Vpèá ngà pvlacè nø nàwv̄r taq tvleshø̀nge. Luka 23 tut 46 ciq. Yakà nvng tiqdø Vpè Gvray svngò wv̄r kaq ang tiq góng shvngbe vp tvleshì yà ngì. Ang tiq góng shvngbe Vpè Gvray svngò shóngnøt vdùng taqø vp tvleshì lòng nø gvzà vchaknge wa lòng svng Kristuí ècv̀nāì lòng gø íe. Vpè Gvray svngò wv̄r kaq Vkàngpè Yesu ang tiq góng vp tvleshì dvgvp Vkàngpè Yesu nø nøngmaq svng rvtø̀ vrv̀m vroqalv́m íá mì. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì nø nøngmaqò lvpat taq gø rvtø̀ vrv̀m vhǿm vdùe. Inìgø Vkàngpè Yesu Kristu wv̄r kaq nøngmaqò lvpat svng kv́mnøtní vp tvleshàì we taq í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe nø Vkàngpè nvng tiqdø jó lúnlv́m v̄le. Vkàngpè Yesu Kristuò jón nònggùng kùngà vzv̀m svng nøngmaqí yv́ng lúnlv́m v̄le. Nøngmaq kaq svng Vkàngpè nø zí mvyǿe, shóngshìe, kv́mnøtní vjú røt tvleshì nø vtoshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà. nø svra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tā lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r taq nø shànshér vsvng tiqmè í we Saint Francisca ò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m waí. Shànshér mè Saint Francisca nø mòngzv̀l we dø̀ngku ílv́m tubum dvbvnga mè íe wa nø vpǿ shvring vhǿ mò we íe. Lorenzo nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì nø dø̀ngku vdòng taq gvzà dvzaqshì we tiq gǿ í yà ngì. Dø̀ngku pè Lorenzo nvng 40 nǿng døp dø̀ngku vdòng vzi vrùng wa we màvl dø mòngzv̀l we dø̀ngku wáshì yà ngì we ínìgø angcǿ angcè nø mvvl yv̀ng. Saint Francisca nø rv̀mnvng rv̀mchvng rì dvpvt laqyà shvlá dvtana we tiqmè gø í yà ngì. Ang shø̀n we kàrì taq gvray kaq noqngø̀m tø̀ngnø taq wa yà ngì we mø̀í dø̀ngku vdòng taq vrv́m vrá nø mòngzv̀l dø èvl we vdòng taqø gø yv́ng lúnshìe wa nø shø̀n yà ngì. Tiqni taq Saint Francisca nø gvray kaq vjú røt lèga rø̄shì we rvtø̀ ang kaq vsvng rìí vkvtkvt gvwaq nò nø lèga rø mvlú nò høqshaq dvtø̀ mòe wae. Saint Francisca nø cipshì we nøt taqkèní angí røò we vjú røt lèga svng vna rò nø angmaq svng tv́ngshìe. Wemèpvng vrá dvtut rølv́m wà lú ngò dvgvp vrá tiqkvt go lú ngòe wae. Wedø shø̀m bìboq í ráì nø vjú røt lèga kàciqrì svng yv̀ng lú ngà dvgvp nø we kàciqrì nø jà nvng vrūshaq í we svng yv̀ng bǿà nø gvrayò ngór dvgùng svng shvring lú ngà we svng yv́ng lúnshìe. Yadø dàlv́m nvmik gø̀mla dvtan we nø Saint Francisca angò gvray kaq kv́mnøt kèní vpǿ shvring we nvng shèr we dongnøt mvcø̀n kèní vpnúngshì we dvsházā shóngnøt vl we dvshá mvhoq vsvng rì kaq tubum dvbvngshì we angò bv̀nlì døngjárì shvngbe kaq svng gvray ang wur taq gv́lshì nø dvzømshì we rvt wejejú svng vtoshì lú nò we íe wae. Saint Francisca nø ang dø̀ngku pè svng gø shóngshì nø vpǿò weí dø̀ngku taq dvzømshì sháò we mvtaq vsvng shvngbeò laqyà shvlá taq paqzí lushì shvla we shànshér we tiq gǿ gø í yà ngì. Wedø í rvt vsvng kaya taqkèní gø ang svng vpǿ yà ngà we svng mvshǿrrì taqkèní yv́ng lúnshìe. Ang shvnvng gòrgòr taq muqlàng dvzv́rrìí gø mvkok yà ngà we svng shá lúnshìe. Tiqkvtkvt ang nøt mvgv̀r we rvtø̀ tiqdá vsvng kaq yitke we kàshø̀n long rvtø̀ rì taq muqlàng dvzv́rrì nø ang shvnvng kèní yv̀lshì bø we svng gø angí dǿmsháò we svng angò lvpat mvshǿrrì taq yv́ng lúnshì we íe. Saint Franciscaò dø̀ngku pè Lorenzo nø AD 1438 nǿng taq lvpat bé yà ngì nø nøt dvyórshì rvtø̀ taq gvray kaq svng vjú røtshì weí nøt shvlǿmshì we svng shá lúnshìe. Angò ngv́mshì we lvpat svng gvray kaq zíshìlv́m dvpvt tiqni taq nø mvmaq zùng svng hí shvnvm màda dì ráì nø weyv́ngø ang lvpat svng vpnúngshì nø dvzømshìlv́m dvpvt shúnshì ráì. Weyv́ng kèní ang nø we mvmaq zùng taq gvray paqzí cv̄nshìlv́m nøt rvtshì bǿì. Angò shèr we nøt mvcø̀n nvng dvsházā shóngnøt vl we rvt angò lvpat svng gvray bv̀nlì taq vpnúngshìlv́m dvkvm yà ngà. Angò lvpat nø AD 1440 nǿng taq bé yà ngì nø ang kaq shànshér mè tiq gǿ wa nø mvcvtshì yà ngì we íe. Shvngkà tashìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq bìgwør tóng cv́lshv̀l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvtø̀shá chá we mvhø̀lv̀m rì lúmv̀nshì ràì. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmàr gá tùmv̀nshì ràì. Nà shv̀n nø shèrìshì nø lvpat angí hømv̀nshì ràì. Dvshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angni hømvnshì ràe. O nøngmaq pv̀ng shvcèrìò angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mèjejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Rvgaq pì gurtóng cv̀lshv̀l we mòngzvlong mv̀ngmv̀nshìe. Paradise shá we mvhø̀lv̀m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n byo tvrá dv́nzø̀ng mø nøngmvr gaq tùmv̀nshì ràe. Nà shv̀m nø shèrìshì nø lvpat angni hømv̀nshì ràe. O nøngmaq pv̀ng shvcèrìò angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mèjejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Kàngpè svng caqí nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrìe. Kàngpè kà nvmshv̀n pv̀ng yø̀ncèrìe. Tiqgòng tiqnøt tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrìe. Tiqgòng tiqnøt tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrìe. Gvray angcè pè Kristu taqkèní dvciq lvpat cúnshì rà we. Gvlv́ng svmìí vwvnglv́m rvt nøngmaq shvngbe tiqnvm nvngcè shvwi mvngú we. Kristu angcèrì íshàe. Màmá màmá we svmì gwìnì Gvray mòngkà dvshvnglv́m rvt vrv̀m vrá we shvngø dvtá nìnø rvgaq pì gurtòng yv̀ngcè svng laq pø̀í. Vhvng vtvng pè Kristu vdòng taq shvwi mvngūí we vnvm we. Kàngpè Yesu tèdø shvwi í mèngū dvshá rá Israel cèrì wa íshàe. Kv́mnøt shvtø̀ngshàì ang vdòng. Màmá màmá we svmì gwìnì Gvray mòngkà dvshvnglv́m rvt vrv̀m vrá we shvng taq.